Success Story. Salut salut، مرحبا بكم في Success Story. نكونوا خلطنا للفقرة الرابعة في Success Story ونتعداو directement salle d'opération. Salle d'opération. هيكل مجنم، انت من اللي تحكي معنا ديما فما ال moment حكيت عليه اللي هو وقتها وليت تحضر في ما بعد. هل انه زاد كيف كيف معناتها كيما l'incident هذايا نتاع ال blessure، زاد كيف كيف انه رجوعك بعد ال coupe du l'équipe nationale خليك زاد كيف كيف تقول c'est bon j'arrête ويزني نحضر روحي لما بعد ال handball؟ Bien sûr، هذيك 2008 c'était la première étape باش نحضر معناتها l'après-carrière. Donc بديت وقتها شنو نحب نعمل. بديت وقتها عملت معناتها ma société d'événements sportifs و d'événementiel sportif، وبديت نحضر معناتها في ال retour dans 2 ans لتونس. Donc j'ai commencé à travailler، même si انا قبل من اول ما تخرجت معناتها من 2000 كانت عندي une société، معناتها من 2000 اول ما تخرجت معناتها عملت une société في تونس، وعملت une société هي régie publicitaire والاجهزة في ال sport، معناتها عندي les panneaux publicitaires في ال sport وعندي l'affichage urbain زاده. Donc من معناتها عندك l'esprit entrepreneur من قبل. Voilà، j'avais l'esprit هذاك. معناتها ما كنتش ريت كي عندي ديما حاجتين في حياتي، كنت نقرا ونلعب. كي بطلت معناتها كي كملت معناتها القراية قعدت لي نلعب، donc j'avais في مخي باش نعمل حاجة اخرى en parallèle. En fait, c'est ça, j'ai commencé donc l'entrepreneuriat من 2000 avec l'entreprise نتاع l'affichage urbain. Donc j'ai commencé 2008 de préparer، وهذاك علاش انا ديما نقول لهم les jeunes joueurs يبدا عمره 30 و 28، نبدا نقول له من توا ابدا حضر، من توا ابدا حضر روحك باش نهار اللي تقول راني بطلت ونهار اللي تجيك l'obligation باش تبطل، تنجم une blessure تخليك تبطل. تلقى روحك au moins préparé 40%، 50%، 80% ولا اللي يجي. كان تحب تولي entraîneur، au moins من توا عدي les diplômes تاعك واعمل entraîneur، خليهم نهار اللي تكمل carrière تلقى les diplômes حاضرين، مش كي تكمل carrière تخسر 2 3 ans باش تعمل معناتها les diplômes نتاعك. و d'ailleurs برشا من صحابنا في فرنسا يبداو يقراو في les diplômes de kiné، يخرج kiné، اللي يحب يعمل coach يبداو يقراو هو يلعب au même temps، اللي يحب entrepreneur يبدا يقرا زاد au même temps. Donc هذا ديما ننصح فيه انا العباد، surtout احنا les sportifs اللي ال carrière في الاخر قصيرة و l'après-carrière il est 10 fois plus difficile que ال carrière. معناتها اليوم يهزوك على العناق وتفرح والناس كل فرحانة وهزيت تيتروات 2005 و 2006، ناكد لك الا بعد 2005 ما تعمل بيها حتى شيء. ريت les titres قلتهم لي الكل، les quatre championnats d'Afrique والكات، تحب نعطيهم لك les médailles، ما يعملوا لك حتى شيء. معناتها l'après-carrière elle est très très compliquée. هذا سؤالي، كيفاش انا انت joueur حضرت l'après-carrière معناتها عمليا خاطر شوف، عمليا انا bon ديما نقول، قلت لك عمليا 2008 بديت donc في الشركة نتاعي d'événementiel، ديما في مخي انا le retour في تونس، مش حاط في مخي اني معناتها نقعد لبرا، même si j'ai beaucoup de propositions باش نقعد لبرا ويجا en tant que manager général ويجا معنا en tant qu'entraîneur وكل، لكن انا ديما في مخي حبيت نعمل معناتها une entreprise في ال sport qui développe sport وكل شيء. Donc dès que معناتها كملت ال carrière نتاعي معناتها في قطر à peu près 2015 ورجعت لتونس، معناتها رجعت l'équipe nationale، c'était un échec زاد، un échec اللي هو خلاني وقفت معناتها ال carrière نتاعي، même si à 38 ans معناتها j'étais meilleur joueur d'Asie ونلعب و Asie champion d'Asie وقتها. لكن هذاك كيف كيف c'est un moteur accélérateur باش شنو باش نعمل. Donc في الاخر انا وقتها معناتها j'ai mis 2 3 ans juste avant la fin de carrière باش نحضر الشركه. حطيت ال base نتاع الشركه، بديت معناتها plusieurs secteurs حطيت، بديت قلت اول حاجة لازم نعملها je transmets les valeurs اللي انا عشت بيهم ال 15 ولا 20 ans d'équipe nationale de professionnalisme. Smile Academy. مش يمشيو معناتها هكاك. Donc on a fondé la Smile Academy. احنا عندنا توا 5 pôles d'activité في Smile Academy. بدينا en 2016 la première académie de hand في تونس. Aujourd'hui on a 5 pôles d'activité ونحبوا نوصلوا ل 10 معناتها في ال moyen terme. Donc tout ce qui est activité d'événementiel ou tout ce qui est activité des stages sportifs, on l'a mis au sein de واحد, de sein de l'académie. Mais d'un autre côté, l'activité الكبيرة معناتها vraiment هامل بالنسبة لي أنا. معناتها c'est exploit très compliqué في تونس، و activité جديدة معناتها par rapport نتاعي، هي la distribution et la représentation des grandes marques de sport. معناتها ال Hummel danoise، عندنا Molten زاد japonaise، عندنا Tremona allemande. Donc c'est d'avoir des cartes من برا، des représentations, et ça reste toujours dans le développement, dans le retail. اليوم الحمد لله، معناتها au bout de 5 ans، معناتها بدينا 2018 باش نحلوا معناتها الشركة نتاع معناتها la vente d'équipements sportifs. اليوم عندنا 7 magasins. اليوم on vend، نبيعوا معناتها en ligne ونبيعوا معناتها partout في تونس. Donc on a développé معناتها un réseau de distribution باهي. هذا الكل معناتها c'est sûr معناتها ثم فيه برشا تعب، فما بيه وفيه برشا معناتها فيه برشا تعب bien sûr وفيه برشا خدمه، لكن c'est les mêmes valeurs ديما تقعد. وين est-ce que تقول c'est bon خلط، والا هيكل مازال عنده طموحات اخرى؟ لا، شوف، ريت الخدمة و l'esprit كيما الكوره. معناتها اليوم نكور، ناكد لك انا نكور في ال division 2. مازال باش نكور في ال division 1 ونحب نوصل Ligue des champions، معناتها c'est la même chose. اليوم شريكتي بدات معناتها بدينا في بيرو في مونبليزير ثلاثة خدامه en 2016، division 4. الحمد لله يا ربي، معناتها وصلنا عمناول ب 40 50 خدام. السنة on va arriver à avoir 100 خدام éparpillés في تونس الكل. نخدموا في برشا des profs de sport اللي هما نخدموا في برشا عباد، نخدموا في des sportifs زاد. انا je suis fier اللي le critère de recrutement نتاعنا le sportif avant tout، ونمن بالقدرات نتاع le sportif، ونعرف le sportif عنده des qualités exceptionnelles، اما لازمو l'encadrement ولازمو les compétences techniques في خدمته. Donc وصلنا تو نقربوا لل division 1، ما نكذبش عليك، لكن l'ambition تاعنا c'est la Ligue des champions. احسن كلمة نقروا بها salle d'opération.